Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom txiv nyob rau saum huab cua, zoo siab ntau hnub no kuv Saub Ntsuab Mus Cai muaj nyoog rov qab los ntsib koj thiab kuv peb dua ib zaug ntxiv. Hnub no kuv los yog kuv los coj koj thiab kuv peb sib cog tham hais txog ntawm kwv Tsheej thiab ntxawm Tsheej nkawd qhov teeb meem. Tsis yog tham tag nrho hais tias vim li cas, kuv tsuas los tham tib qho me me nyob rau ntawm rooj mov uas lawv mus thov nyab Tsheej rov qab, ces lawv ho mus yuav tau ib tug npua yog 5 caum coj los ua rau cov kwv tij neej tsa noj nyob rau tom tog neej tsa tsev. Thaum noj mov txog tog ces ntxawm Tsheej tus hluas nraug los yog nyab Tsheej tus hluas nraug ntawd cia li hu xov tooj tuaj, thiaj li xa tau ib co duab qub uas thaum ub nkawd tau mus ua si los yog ua plees ua yi. Cov duab no mas lawv hu ua tias duab dim duab dua no na. Lo lus hais tias duab dim no mas txhais tau hais tias yus cov duab no tsis tau permission los ntawm yus tab sis lwm tus neeg cia li muab nyiag tso tawm lawm, ces yog duab dim. Ho duab dua no mas txhais tau tias cov duab na ob leeg yeej yeem yeem, tab sis thaum twg muaj teeb meem lawm no ces muaj ib tug neeg kub ntxhov khib xeeb chim npau taws, cia li txhob txwm tso tham lais los yog coj los mus tawm tsam txoj kev kom muaj teeb meem loj ntxiv. Yog li Nkauj Hmoob Zoo Ib, koj yog ib tug poj niam, tshwj xeeb koj yog ib tug YouTuber thiab, kuv nug koj ua ntej hais tias yog koj yog niam Tsheej no, koj yuav ua li cas? Nyob zoo na, kuv ces tsis tas qhia kuv los tej zaum nej yeej paub paub lawm thiab, kuv yog Nkauj Hmoob Zoo Ib yom, tab sis mas kuv xav los mus teb Saub Ntsuab lo lus nug no. Raws li qhov kuv xav xwb mas yom, kuv yeej xav hais tias yeej yog tim Tsheej yog tus txhaum na, vim rau qhov hais tias Tsheej yog tus xub xub mus ua na yom, yog Tsheej tsis xub mus ua ces niam Tsheej yeej yuav tsis ua rov qab li thiab na yom. Ces no yog peb txoj kev chim kev khib, ces yog peb tias koj ua ces kuv ua thiab, koj twb ua tau ces kuv ua tau no ces qhov ntawd yog qhov txoj kev sib khib es nkawd thiaj li muaj teeb meem los txog niaj hnub nim no li no. Yog muab piv txwv tias li kuv yog niam Tsheej na yom, mas yog tias nws ua tag nws pom nws txoj kev txhaum, nws los lees nws txoj kev txhaum no ces yuav tsum muab sij hawm rau nws ib zaug ob zaug. Zaum peb ces tsis zam los tau, tab sis zaum ib zaum ob no ces zam los yeej tau na yom, rau qhov peb ua neeg nyob no mas swb kiag txoj kev sib zam txim na. Yog tias ib tug ua me me xwb los koj yuav tsis zam txim li, koj yuav ua pauj tas li xwb ces lub neej no yeej yuav mus yuav sib cav sib ceg no mus tsis muaj hnub xaus na yom. Ces yog raws li ntawm kuv xwb mas yog tias nws qhuav thawj zaug no xwb no ces zam txim los yeej yog ib qho kev zoo rau yus khub niam txiv kom thiaj li ua neej hais lus sib haum thiab kom yus tej me tub me nyuam thiaj li muaj niam muaj txiv nrog luag hu thiab. Nqe thib peb no, yog hais tias koj yog Tsheej tus poj niam, koj yuav hais li cas rau Tsheej thiab Tsheej cov kwv tij nrog rau cov neej cov tsav nyob hauv rooj mov uas nej tab tom noj no? Yog muab xav raws txoj kev chim xwb es Tsheej pheej muab raws lub koob thaij los mus thaij tas li ntawm lub ntsej muag, yus lub ntsej muag xwb na yom. Ces qhov no yog ib txoj kev txaj muag thiab txoj kev chim tshaj plaws li. Yog hais tias xav raws kev chim xwb mas yeej tsis xav rov li lawm na, twb nrauj lawm ces yeej xav tias nrauj tsis rov qab li lawm, txog txij nrauj lawm ces yeej xav tias tsis yuav li lawm. Tab sis kuj ho zoo ib qho qhov hais tias Tsheej kuj pom Tsheej txoj kev txhaum, es Tsheej kuj coj kwv coj tij tuaj thiab tsis tas li ntawd los nws kuj tuaj lees nws txoj kev txhaum hais tias nws yuav tsis ua ntxiv lawm, nws yuav rov qab hlub nws pab niam tub li qub no na. Ces qhov no muab sij hawm los yog muab ib zaug kev zam txim rau nws. Yog tias mus zaum no es yog tias nws tsis hlub tiag es nws tsis hloov pauv nws tus kheej no ces yuav nrauj zaum ob mam li nrauj thiaj li tsis lig thiab thiaj tsis khuv xim. Vim rau qhov tias yus muaj me tub me nyuam lawm thiab ces yus yuav mus nyob txhawm yus tej me tub me nyuam thiab. Nyob zoo phauj Dawb, kuv yog Saub Ntsuab. Hnub no kuv tuaj nrog koj tham yog kuv xav tuaj nug koj ob peb lo lus. Tshwj xeeb tshaj plaws peb sawv daws yeej paub hais tias koj yog ib tug poj niam Hmoob Nplog. Koj tuaj yuav txiv nyob teb chaws no koj tus txiv yeej laus laus lawm, thiab tshwj xeeb yog koj tus txiv muaj muaj mob. Cov lus no muaj ntsis zoo rau nej cov poj niam lub siab tsis tshua tiab tsis tshua tu. Koj paub li cas txawj li cas, teb li qhov koj paub thiab koj lub siab ntshaw xwb. Nqe thib ib no kuv yuav nug koj hais tias txoj kev ua phem los mus sib pauj puas yuav vam meej thiab los tsis vam meej? Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na yom, ntawm no kuv yog Dawb Vaj. Hnub no ces kuv ho yuav los teb Saub Ntsuab lo lus nug txog ntawm niam Tsheej thiab Tsheej nkawd. Kuv teb rau sawv daws los yog tias peb txhua leej txhua tus tias ua phem sib pauj nws yeej tsis vam meej na yom. Tab sis qhov tseem ceeb ces peb ua neeg nyob kom ib tug ua los ib tug paub nws txoj kev txhaum, es thaum tus zam txim rau tus neeg uas ua txhaum no na, es nws twb zam txim ntau tau ntau los kom nws paub hloov pauv nws tus kheej thiab. Nqe thib ob no, txoj kev Hmoob pheej hais ib lo lus tias ua cav lwj sib ib, teeb meem txawm yuav ntxheb ntxhov npaum li cas los xij peem, muaj me tub me nyuam lawm ces sib yoog, ua cav lwj sib ib puas zoo thiab los yog puas tsim nyog? Ua cav lwj sib ib ces kuv yeej teb thiab tias yeej zoo ib lub tswv yim thiab na, tab sis mas tseem ceeb ces ua li kuv hais tag ntawd, yog ua cav lwj sib ib los ob leeg pom hais tias ob leeg coj tsis yog lawm es ob leeg paub los sib kho, ces ua cav lwj sib ib rau ntawd yog muaj tub me nyuam coob lawm, ces nws yog ib qho zoo thiab yuav ua rau tej me tub me nyuam muaj niam muaj txiv hu tsis tau ua ntsoj ua ntsuag, ces ua cav lwj sib ib nws yeej yog ib qho zoo. Yog hais tias ob leeg ho tsis pom ob leeg txoj kev txhaum es koj qhuas koj yog kuv qhuas kuv yog xwb, ces xum txhob ua cav lwj sib ib thiaj li tsis muaj hnub sib cav sib ntaus sib ceg sib tua yom. Nqe thib peb no, yog koj yog Tsheej niam Tsheej txiv, lossis koj ho yog Tsheej nyab niam Tsheej nyab txiv, koj ho yuav txiav txim nkawd lub neej zoo li cas rau nkawd ob tug hluas los mus sib koom ua neej sib ncoog ntxiv mus lawm yav tom ntej? Koj paub li cas teb li ntawd, koj txawj li cas hais li ntawd xwb. Ces kuv yog niam Tsheej niam thiab txiv mas kuv yuav tuav niam Tsheej kom txog 15 hnub ntawd. Yog hais tias lawv yeej tsis tuaj thov yeej tsis tuaj chawj lawm no ces kuv mam tso cai rau kuv tus ntxhais mus tham hluas nraug. Yus yuav tsum tuav yus tus ntxhais txog hnub ntawd yus tus ntxhais mus tham hluas nraug lawm los yeej tsis ua cas thiab nws yeej tsis muaj kev txhaum nyob rau hauv yom. Tab sis qhov kuv tu siab hais tias yog vim li cas lawv ho tsis tuav 15 hnub ntawd thiab, vim tias tseem muaj cov me nyuam coob coob na, es cas lawv ho tsis tuav niam Tsheej cia es niam Tsheej ib sij huam niam Tsheej chim dhau qhov chim lawm ces nws cia mus ua txoj kev pauj no na, txoj kev chim ces nws xav tam nws lub siab chim ces nws cia li mus ua li nws txoj kev chim lawm no na yom. Ho yog kuv yog Tsheej niam thiab Tsheej txiv no ces txawm kuv pom tej duab es ib yam li Tsheej lawv tuaj thov niam Tsheej li no, es hluas nraug ho xa kiag cov niag duab nkawd sib nwj sib hnia ntawd tuaj los yog twb pam xeeb tuaj tos tuaj thov lawm no ces kuv yog nws niam nws txiv, yog Tsheej niam Tsheej txiv na, ces kuv yuav hais rau Tsheej hais tias me tub, tej no los yeej yog thaum xub koj ua thiaj muaj teeb meem li no, tuaj tsis tuaj los twb tuaj thov nyab lawm es peb muab tej niag duab no tsuj nthi rau ko taw, es koj xav hais tias nyab yog tus tshiab, es nyab tsis yog tus qub lawm. Txij no mus hnub tom ntej yog nyab ua ces peb thiaj li muaj cai thiab peb thiaj muaj kev no hais tau nyab. Tab sis yog hais tias twb ob peb hnub dhau los uas neb sib nrauj ntawd lawm xwb no ces muab tso kiag rau hauv qab xib taws es txhob xav txog li, es xav rau nws cov me nyuam es los nyob sib hlub. Kuv yog nws niam nws txiv ces kuv yuav hais li no, yog Tsheej niam Tsheej txiv no. Thaum kawg no no ces thov hais rau ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom saib txhua leej txhua tus hais tias peb los tham rau hauv no los peb tsuas tham raws li peb txoj kev xav thiab tsuas muab piv txwv hais tias yog peb yog ob tug neeg tshwm sim qhov teeb meem ntawd ne peb ho yuav coj li cas xwb. Es tej lo yog tias ho hais tsis haum nej siab no los muab tso pov tseg, tej lo ho zoo siv los kav tsij coj mus siv thiab. Es peb tsuas los tham ua kev kawm rau peb sawv daws xwb no, nej ho txhob xav li cas txhob ntaus nqi yuam kev rau wb ob tug tham no thiab. Es lo twg zoo yuav mam yuav, lo twg tsis zoo yuav ces muab tso pov tseg mus, txhob muaj ua ib txoj kev xav rau nej thiab. Ces thaum kawg no thov hais rau ib tsoom niam tsoom txiv, rau ib tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus hais tias cov lus no peb tsis yog hais tias yuav hais los ua plaub ua ntug los yog yuav hais los sib tawm tsam rau saum huab saum cua no. Peb tsuas yog muab peb txoj kev xav na yom, hais tias peb xav li cas coj los tso rau hauv no es ua ib qho kev kawm. Lo twg zoo yuav los kuj yuav, kuj khaws coj mus ua neej, ho yog lo twg tsis zoo yuav los ho xav hais tias muab tso pov tseg es txhob muab ua teeb meem na. Vim tias peb hais raws li peb txoj kev xav thiab peb txoj kev pom, peb lub siab xav na yom, ces peb tsuas hais raws li ntawd xwb. Yog li ntawd thaum kawg no thov kom peb ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws hais txog clip movie no, Peb tsuas yog kawm cov ntsiab lus ntawm Nkauj Hmoob Zoo Ib thiab phau dawb ntawd, lawv lub tswv yim hais tias lawv yog poj niam lawm lawv ho xav li cas rau peb cov txiv neej, lawv ho xav li cas rau cov teeb meem, lawv ho xav li cas rau tej niam tej txiv, tej neeg uas los mus nyob txuam yuaj nyob rau hauv hmo no xwb. Peb tsis tuaj leej twg tog, peb tsis tuaj leej twg seem, los mus txob thuam leej twg tog, leej twg sab. Peb tsuas hais raws li peb pom thiab peb paub, kho peb lub neej, kom tsis zoo los kom nyob hauv teb hauv chaw, kom tsis dawb los kom txhob dub xwb. Tsis yog yuav ntxub ntxaug ib leej twg twg, xws li kwv Tsheej los yog ntxawm Tsheej, lossis cuab Hmoob Muas lossis cuab Hmoob Yaj. Peb tsuas los hais raws li peb pom nyob rau hauv clip movie no xwb, coj los ua chaw kawm chaw khaws, chaw zam txoj kev txaug kev txhaum, chaw khaws txoj kev ncaj kev ncees rau peb Hmoob lub neej lawm yav tom ntej kom peb tau kho ua ntu zus. Vim lub ntuj tam sim no technology siab lawm, txhua yam txhua tsav koj tsis ceev faj, tos nco cia li dim mus ua lus dhau lus dim. Ces yuav muab cov teeb meem no coj mus nthuav qhab nyaim loj zuj zus ntxiv xwb. Teeb meem tsim tawm yog yus tus kheej tsim tawm xwb. Yus yuav tau los daws yus tus kheej thiaj li yuav daws tau teeb meem. Yog yus tsis daws yus tus kheej ces ib tsoom phooj ywg, cov neeg paub teb paub tab, cov qhuav vaj tsab xeem Lis los lawv yuav daws tsis tau, vim lawv tsis yog tus txiav txim siab los kho thiab tswj yus lub neej. Yus yog tus txiav txim siab los kho thiab tswj yus lub neej, yus tib leeg thiaj li daws tau yus qhov teeb meem xwb. Peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug.